Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Food Draft 19'a paket açacağız. Görüyorsunuz. Çok paketim var. Bir de şuradan Holiday Gold Pack'lerden açacağız. İsterseniz en küçüğünden başlayalım. Gold Pack. Ne çıkıyor? Kaleci Kiko Casillas. Ben bayağı oynadım, hatta çıkardıklarımı da göstereyim. Neredeydi abi? My Club, My Cards. Bakın Bale, Master Rodriguez. Bunları video dışında çıkardım. Hadi devam edelim. Bir gold pack daha. Hadi hocam, hadi. Hadi. Çöpün Jose Fontaine diyor. Sadece bir bastos işimize yarar çünkü altın kart. Premium açıyorum. Abi güzel bir şey geliyordu. CB. Kim bu? Marquinhos. Güzel. İşimize yarayacak. Rare Players Pack. Hadi. Hocam. Kim bu? Marcos Alonso. Yaktın bizi hocam. Hadi. Rare Players Pack. Boom ve CB. Paulista kim ya? 81 artır Players Pack. Güzel bir mi çıkıyor? Ya hocam be. Kaleci Everton Pickford verme işte ya. Daha iyi bir kart ver. Aslında Martial daha iyi. Tamam hadi hocam, hadi. Ya hocam yeter be. Vallahi yeter be. Gerard Moreno. Sen efsane değil misin be? Ne yapıyorsun? Hadi hocam, hadi. Yeter. Hep öyle şey çıkıyor, sonra gelen Sergio Roberto oluyor. Neyse, 81 artı Players Pack'ten devam. Armut Junior'dan Alves. Ben yine PES Draft oynuyordum. Kendi kalesine attı zaten. Oha kim geliyor? Şampiyonlar Ligi kartı. Hadi hocam. Gabriel Jesus. Okey. 81 artı Players Pack. Hadi. Ve çöp mü geliyor? Paulinho geliyor. Hocam 85'lik adam ya. Hadi. Yes, biri çıkıyor. Kim bu? Hangi ülke? Galler Bale. Bale 88 RV. Bir daha mı? Bir daha ben. 81 artı Players Pack. Hadi hocam. Lan farklı bir şey çıksaydı ya. Kaçıncıya Bale çıkıyor arkadaşım ya. Onega. Gold Elite Pack. Hadi hocam. Hadi. Bir güzel ver. Kim geliyor? Walker. Hocam be. Special Pack'ten bir şey var bari. Hadi hocam, hadi. Ulan bu ne? Çöp. Bakın bu kim? Ya bak şu kim ya? En azından Kore'cime falan gelmiş. Tamam. Şimdi Todd Pack mi açalım? Hocam bence bir tane All Star Gold Pack açalım. Hadi hocam. Hadi. Ya hocam be. Poyalı Zenç. Hocam hadi ya. Tamam. 174 kaldığına göre bir tane Holiday Pack, şunu açalım. Hadi hocam. Hadi. Yes. Biri geliyor. Kim geliyor? Kim bu adam? Kime geliyor? Almanyalı. Manchester City. Sane. Leroy Sane. 87 Leroy Sane. Man. Boom. Yeah. 75 bin mi? Vay yavrum vay. Packs, evet. Holiday Gold Pack. Hadi hocam. Hadi. Biri ver. Bir efsane ver. Atlanta'dan Gomez. Eski Beşiktaşlı. Hadi hocam. Bir bastır hocam. Bastır ya. Şimdi verdiğin Rafael Varane. Güzel. Fena değil. Bir daha. Hadi hocam. Holiday Pack, sen nesin?
Sen nesin Holiday Bek? Holiday Bek sen nesin? Shakes, Sterling, Lacazette, Aduriz falan. Benim işime yarayacaklar. Güzellik Bek hadi hocam hadi. Hocam ya çöp verme artık ya. Glik lan glik. Glik. Tamam. Hiçbir paramız kalmadığına göre. Canım abi bir tane premium gold açacağım kendime. Hocam bu kim? Hocam Rodri kim ya? Kim? O kim? Rodri kim? Hadi hocam bari şundan bir parlak bir şey var hocam. Dos Santos ne yapayım ben? Son paramızda da ne oluyoruz? Çöp. Tahmı Bender. Hocam çöp veriyorsun anca ya. Vallahi hocam. Tam online'dan versus diyelim. Bizim squad'ımıza bakalım. En son ne görmüşüm. Bilmiyorum nasıl olduğunu. Şimdi şuradan bakacağım. 3-4-3 dedim. 2 kanatlı. Çamız bir pozisyon dediğim. Ve Benzema'yı bir koyalım. Bale tabii ki de. LV kim geliyor oraya? Orsal'lerin iki tane kartı varmış. Ve atlara baktığımızda bizim ligden Morales var. Morales o. Bale. Arkasından Lucas Vazquez. Hocam Rijkaard. Hadi hocam. Pareo. Hadi hocam. Varan. Şuraya da bir Nacho. Şuraya da bir Albiol mu alsak? Jimenez. Albiol da olabilir. Şuraya şey diyelim. Albiol diyelim. Kalecimiz kim oluyor o zaman? Net oluyor. Adam dediğim Lemar, Benzema, Bale, Lucas Vazquez, Rijkaard, Pareo, Morales, Raul Albiol, Nacho, Varan adam. Save dedim 185. Espanyol koyacağım abi. Espanyole koyayım hasta. Espanyole. İşte bu. Refime bakayım. Beğen. Şimdi İngiltere Ligi koymuşum. Vay yavrum vay. Abi Espanyole. Seasons dedim. Play dedim. İspanyole mi? İspanyole ile oyna dedim. Hadi hocam. Hadi hocam oley. Hadi hocam. Hadi be. Tamam. Oyna. Tip top mu? 102 görüş o ne? Baştan çık. Play dedim. Hadi hocam. Hadi hocam oley. Hadi hocam oley. Kim geliyor? Good Baby Ghostline. Bu kimdir la? Hadi hocam. Hadi. O Juventus FC. Adam King. Adam 3 maç yenmiş. Bam. Ne oluyor hocam? Ne oluyor? Juventus atak. Hayır. Bam. Bale. Atak nasıl yapılıyor? Bir sıfır ne ya? Ne oluyor abi ya? Ya abi karışık şeye girdik bana ne ya? Hocam çık. Yok hocam sen manyak mısın ya? Çıksana. Ne yapacağız? Şuradan. Neredeydi? Pakibiz. Ha. Hocam çık hocam çık. Böyle saçma bir şey görmedim ya hocam. O zaman 2-3 tane draft yapalım. Yani olmaz. Ulan bir daha başlayalım. Yer çıktı diye ben ne yapayım? Deformasyon çıkmasın var ya. Yani oğlum. Ya sinirlenirsiniz. Çok kötü bir reklam. Ardından 3-4-3.
İki kanat yağdıracağız. Overmars. Cristiano Ronaldo. Ronaldo'yu alalım. Bale falan hocam. Quaresma. Anlaşmalı gidiyoruz. Hadi hocam. Portekiz. Şu Amra. Hocam Portekiz gitmen gerekiyor. Portekiz gitmen gerekiyor. Reggio hocam Reggio. Portekiz João B. João Mario. Ve Sterling geliyor. Hadi hocam. Hadi. Ülkelerine bakıyorum ama hiçbir şey gelmiyor. Yunanlı kim gelir ya? Pepe geldi ya. İyi bari. Hadi hocam Portekiz mi? Rui Patricio. Patricio. Hocam bu ne be? Antonio Lopez. İyi. Kral. Hocam hadi. Ricardo Pereira. Adamsın bir tane daha lan. Bir tane. Maxer. Hocam ben her şekilde gelsin ama Portekiz gelsin. Portekiz hocam Portekiz. Long drop arkaya koyuyoruz. Reggio yerine. Ya hocam bunlar kim? Bruno geliyor. Hocam artık Portekiz'i verecek misin? Portekiz'i verecek misiniz acaba? Renato Sanchez. Adamın dipçiyi olacağız. Hadi hocam hadi. Hadi hocam bir tane daha be. Fernandes. Adamsın. Hocam başlıyor muyuz? İzmir. Ronaldo Sanchez. Tamam. Şimdi defans en battığımız yer. Stark çıkıyorsun. Sen şöyle yap. Dondurup şuraya alalım. Ronaldo Sanchez şöyle. Başka ne yapabiliriz? Yapacak oyuncumuz da yok. Şuraya alalım. Abi güzel bir Portekiz kadrosu. Londrop ve Olermans'ı çıkarsak herkes Portekizli. Göreceğiz. Hadi. Finish dedim. Ronaldo'yu kullanmak için tek yapabildiğimiz şey 170. Olmaz böyle şey. Hadi hocam. Quaresma falan var. Hadi. Pepe var. Hadi. Lan Velong'da MT atıyor be. Fox atmayacağız. Hadi. Bum yok artık. Ya ama. Maral atıyor abi. Bu ne ya? Vallahi bu ne? Kafa. Evet çok güzel bir reklamla karşınızdayız. Evet çok kötü. Tamam 4-3. Tamam. Kroos. Hadi hocam. Devam. Saul devam. Hayır, tamam hadi hocam devam et. Devam et. Hadi hocam. Hocam beni öldürdün hocam. Hocam beni bitirdin. Tamam defans adam gibi var. Jordi Alba 1. Çöp 2. Hadi hocam Sanchez, Boateng, Thiago Silva. Hey, sıfır kim ya? Challenge. Hadi hocam. Leman Yashin. Musyalı Yashin. Yapmış. E-Sports. Vay. Hadi be. Son anda Carvajal. Hadi hocam bir tane daha be. İşte bu. Tam orta saha bir tane gerekiyor. Roket değil. Tam orta saha verme ama daha çok kart var. Tamam abi. Forvetler bize. Forvet odaklan.
Tamam. En kötü forveti bunlar. Bu adamlardan birini koyarız. Dybala. Leo, Neymar. Neymar herhalde abi. Ve Oscar. Hocam şimdi forvet ağırlıklı gidelim mi be? Hadi hocam. Roşka değil. Hayır böyle gelme. Düz be Mariano. Mbappe'yi çıkarmamız gerekiyor. Mbappe çık. Mbappe çık. Mbappe. Sadece bir Mbappe sorunumuz var ya. Matthaus Raul Matthaus dedim. Hadi hocam hadi Reve hadi. Jamisco. Fena. Oh. Come on. İşte bu. Şöyle olsa. 98. Şurayı koysak. 97 kim ya abi? Ne forvetimiz şeydi. Neyse halim çıksın. Neydi ya? Unuttum vallahi. Hadi hocam. Son draftımızda güzel bir kadro yaptık. Yeneceğiz hadi. Ulan Leipzig'i yenemezsiniz var ya. Ulan Prost adam atıyor. Hocam Rakitic okey gitti biz. Bir tek orta sahayla ne yapacağız? Biz yeniliriz hocam. Valencia'ya tek orta sahayla. Hadi hocam Pakibit. Ferran Torres atıyor abi ya. Gümüş atıyor ya. Gonçalo Vades. Batshuayi. Orta sahamız yok ki. Exit dedim. Store dedim. MyPack dedim. Şu packlerimizi de açalım. Ve videomuzu bitirelim. Gel hocam gel. Kim gelirse gelsin. Aç lan. Açılmıyor. Bozuk. Yarmolenko. İstemiyorum lan. Git lan. İstemiyorum. Goldback. Çöp. Green videosu da gelecek arkadaşlar. Haydi halim çıksın balim diyorum. Ve Davies geliyor. Hocam Galler'e verip Davies söylüyorsun. Aslında zaten şeyi verse, Bill'i verse aslında burnunu kırarım ya. O ne ya? Ben yokum ya. Kaçıncıya çıkıyor yani adam. Kramer. Seviyorum. Ve arkadaşlar yine güzel bir video oldu önceki gibi. Ay bu ne? 75 mi silver pack. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Seviyorum. Bay bay.